Lero pa Nyasa VoiceBox tifubwetseni kulankhula kwa bambo Agape Khombe amene akudandaula kunena kuti kuno kwathu ku Malawi zikuoneka kuti mchitidwe wauchifwamba omaopsezana ndi mfuti omachitirana nkhanza ndi mfuti ukuchulukirachulukirabe. Iwo akukamba zimene chifukwa kuti dzanadzanali tamva kuti mwenye amene ndi mkulu wa hotelo ija ya Crossroads mu mzinda wa Lilongwe wabedwa ndi anthu amene anamuopseza ndi mfuti ndipo lero pano sakudziwa kuti mkulu ameneyu ali kuti. Komanso Agape Khombe amalongosola za nkhani imene yachitika ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe kumeneko zikuoneka kuti achifwambanso amfuti anapita ndi kukaopseza banja lina kumeneko. Nde Agape Khombe akufotokoza kuti nchifukwa chani mchitidwe wa mfuti ukuchulukirachulukirabe. Anzathu akunduna za chitetezo cha dziko Homeland Security bambo olemekezeka apita Mukhito komanso adeputando olemekezeka a Chisale Tafufuzani kuti kodi uchitidwe uchigawenga ndi mfuti zikukhala bwanji, kuti mfuti zimenezi zikuchokera kuti, ndipo kodi zimenezi tingazithetse bwanji. Tikale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tamvere bambo Agape Khombe akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Nkhani ya ku 49 imene anthu onse tinakhala nayo ndi chidwi kuti idziwe ndi nkhani imene ndi yayikulu kuposa mmene anthu tonse tikuganizira. Nawo chifukwa chakuti Mr. Timu Nkwende ali ndi mantha, family yawo ili traumatized ndi mmene zachitikira, pali long history ya uchifwamba umene wakhala ukuchitika since they crossed the path ndi anzawo pa nkhaniyi. Nkhani kuti enawo amene anatuma anthu afutiwo anakhala ndi mwayi, anthu onsewa ndi ampingo wa Assemblies of God, ndiye enawo amene anatuma afutiwa anakhala ndi mwayi otenga ngongole ya megafarm pakati pa 600 to 800 bags ya fertilizer. Ndi atabwera naye kuujeni kuja anawuza anzawo kunena kuti mundibwereke warehouse ndisungitseko fertilizer. Awawa ochitidwa nkhanza awa anabwereka munthu uja, ndengati anthu odandaulirana anapempha kuti komano tingapange bwanji kuti nanenso ndikatenge nawo megafarm. Ndiye awawa matumba ambiri anena kuti iyayi musakatenge megafarm, ineyo fertilizer ndikumabwereketsa kuti munthu ndikampatsa adzandibwezere thumba limodzi adzabweza matumba 5 achimanga. Mukhoza kuona kuti ndiye kuti abwanawa thumba limodzi amalipangira business yonena kuti akhoza kupeza ndalama fupi 250,000 per bag, tikatenga pa mtengo wa 50,000 kwacha pa bag. Awawa Mr. Nkwende amene aberedwa galimotowa anamudandaulira anzawo kuti koma mwina itakhalako 4 bags yachimanga zikhoza kukhala bwino. Kenako atavomerezana kuti thumba limodzi la fertilizer adzabweza matumba 4 achimanga, ndi muja kunapeza kuti season imene ya 2024 to 2025 inali ndi mavuto madera ena ngati Matalala, ena Kang'amba, ndi makololedwe ake sanakhala bwino. Ndi anakambirana kuti kodi sizingatheke kunena kuti popeza kukolola sikunatheke. In fact kumunda konse mwatsoka akubanaba, ndipo apolisi anadziwitsidwa akumaloko community yonse ikudziwa kuti uwawa kumene anakalima chimanga chawo chitakumana ndi mavuto, chimene chinapanga survive akuba anakawakololera. Nde inali yoti anthu aja amvana. Komanso awa Nkwende anafunsa anzawo kuti kodi kungatheke supervisor wa ku megafarm kuja amene ali supervisor wa ngongole ija abwere adzaone zimene zatichitira kumundazi. Ndiye awawa enawo anamuwuza Nkwende kunena kuti iyayi supervisor uja nakufotokozera, komano chodabwitsa mpakana pano supervisor sanabwere. Kulimbaku anakalima ku Kasungu Southwest. Now mu August 2025 mpamene maclaims anayamba wamauza kuti ineyobe komapezani njira ndalama zija mutani mundibwezere. So mukayiona figayo ndi mitengo ya chimanga 1 bag to 4 bags mukhoza kupeza kuti ndiye kuti pa 50 bags ya chimanga amenera kubwezera na 200 bags. Now 200 bags ya chimanga mukayiwerengetsa pa mtengo wa 50,000 kwacha
mupeza kuti ndi 10 million kwacha ndrama imene amenera kuti abwezerane season imene ya 2024-2025 zokolola za season imeneyi. Ndiye pa 3 January mpamene kunapezeka kuti awawa Mr. Nkwende anatenga 3 million ndi anauza kutumizireni akaunti ya mega farm unit ija so that ndipange deposit and ndika dzina lanu since amene mukakatenga ngongole munali ine. Nde enawa amene anatuma zigawengawa anakana alera kuti ayi musatumize kwa akaunti ya mega farm munditumizire kwa akaunti yanga ineyo ndamene ndikapanga deposit ndekha. So anapanga koma popeza Ankwende zitafika povuta atauzidwa kuti mega farm unit ikuvuta kwambiri anapita ku mega farm konkuja kuti akakambirana ndi aku mega farm ndi aku mega farm atapanga analyze situation ya Ankwende anagwirizana kunena kuti okay loan iyo idzabwezedwe after zokolola za season inoyo 2025 to 2026 season zimene abweze arrangement imene anaipanga mogwirizana based on situation imene inawachitikira kuti zinthu zokolola zawo zinakumana ndi mavuto awo. Now Ankwende anawapempha awawa anzawowa amene analandira 3 million kuna kuti ndimaganiza ngati 7 million titsatire zimene anandiyankha ku mega farm kapena tipite limodzi for ku mega farm anandiuza kuti with my situation ineyo andipatsa mwayi oti andidikirira for season imene tikulimayi. Now since ineyo ngongole ndinayitenga pa dzina lanu ndiye kuti mukhoza kulipira zina zonse pati ya ineyi imene iperewereyi ineyo tikhoza kupita limodzi have negotiated ndipo tikalipira zokolola za season inoyi. Awa mpamene anayamba kuvuta kumatumiza zigawenga kafukufuku akuonetsa kuti awa bwana chibwana awa achibwana amene anatumiza zigawenga ku mega farm uko ngongole yawo ndi yayikulu. It's not about this 10 million. Now they want to use Mr. Nkwende as a scapegoat chifukwa chakuti fertilizer sana mugwiritsa ntchito kulimira koma anamugwiritsa ntchito kupanga katapira kwa azinzawo amumpingo wa Assemblies of God. Zambiri ndikanaziyankhula koma I don't want kuti ndilowelere my issues amene ali very specific koma I just wanted to clarify in case ena atiweruza udya ife citizens for justice and equity when we are pushing for justice ya chimene chachitika mukhoza kupeza kuti pa August 2025 achibwana anatuma anthu ena amene anakagogoda mwachilendo ndipo pali maumboni including ma audios imene achitetezo akumalo aku community imene kumakhala Mr. Nkwende anakhala akupanga kuiona galimoto registration number imene anthu anayendera ndipo anaona kuti muna anthu 6 anthu 6 iwo anali ndi Mfuti ndipo dzulo ndi pamene galimoto imene registration number yatengedwaso dzina la aka galimoto latengedwaso phone number ma processes are underway to track down. Munakweraso anthu Mfuti amene akachinga kugwira kutayirana mungalande a Mr. Nkwende akazawo kuwaponya kotero kuwavula mwankhaza nkhani zochititsa manyazi sizotinso ndi za anthu opemphera limodzi koma kuti munthu wina amene ndi wamtima wake wochigawenga anangokhala ndi mwayi opanga access loan chifukwa cha ma connection amene anali nawo ndi akuluakulu aku Assemblies iko ndi akuluakulu a boma muthawi imeneyo kuti anapeza ngongole imene ngakhale analibe munda to assess and accredit kuti munthu akhoza kulandira matumba amene between 600 to 800 bags opita kwa munthu mmodzi munthu nkumasowa nawo chochita nkuyambitsira kumapangitsa katapira anzake thumba limodzi la fertilizer munthu adzabweze matumba 5 achimanga ndiye kuti kautenga mtengo wapambuyo uja umene thumba la fertilizer la chimanga inali pafupi 75,000 mukhoza kupeza kuti anthu amenewa amapangana kunena kuti mwina ngongole thumba limodzi munthu amayenera kumalibweza pakati pa 300 to 400,000 uku nkuberana kwa poera. Now my recommendations quick ones
ine ngati executive director wa Citizens for Justice and Equity, I would recommend kuti nkhani asaitenge okha police. I call upon Ministry of Homeland, apita Mukhito komanso a deputy wa Paul Norman Chisale kuti aonetsetse mu nkhani imeneyi. One, involvement ya Mfuti. Mdziko muno munthu wina mwenye wasowa dzana mpaka pano sapezeka ongwirawo anthu a Mfuti. Ndiye ngati dzulo likukupezeka kuti ku 49 ukazungulira anthu a Mfuti. Za nkhani ya ngongole tizike apo. Koma guns alone are alarming. Now we need to establish who are these people with guns. Anala apolisi amapita in what capacity? Ngati anapangidwa haya apolisi anapangidwa haya in what capacity kuti they can take guns to a civilian community nkuopsezera anthu dzuwa likuswa mtengo. The police cannot do mwausavage kukoka ana munthu kumawatayira panja. Nkhani ya Mfuti at this critical moment imene makidnappings, abductions akhala kuchitika, and I was one of the victims of such characters, and Sylvester Namio was one of the victims, and nthawi ina Moses Konkuyi was one of the victims, Agamulepo Kaluwa was one of the victims, Mwenye wina was one of the victims. Panopa recently zanadzana Mwenye wina is the victim. Anthu ake sagwidwa, anthu a Mfuti, anthu a Dzikwanje. We need to track down this incident and establish what are these guns. What izizi zinayambika liti? Kodi awawa achibwana anu akafereza anadziwa bwanji kuna kuti pali anthu amene angagwiritsa ntchito amakhala ndi Mfuti akhoza kukwanitsa kupanga ambush munthu kumulanda property. Now this is robbery. This is not a banana republic where mob justice works. Panthawi yomweyonso ndikuyitanira anduna agriculture mailoza mbirizi. Ichichi chikupanga alamu china chake. On this one, I'm seriously non-political. Who were the beneficiaries of mega farms program? Anthu ndiwonsedi analimira kapena anthu amapangira business. What happened? Kuti wina wake akhoza kukhala mulimi amene wakangongola matumba 600 to 800 bucks ona kuti alimira nkusanduka sabu contractor wa mega farm. Kodi mega farm inayi ndi arrangement imeneyo? This is a serious query of which we expect serious answers from both Homeland Security, a minister Peter Mukhito, komanso Paulos Norman Chisale. This is a serious query at your desk. Please address this. Dziko lino tikulira anthu akungozungulira ndi Mfuti ena adzionetsera. Sindikuyembekeza kunena kuti antimota angolanda galimoto jankumati nkhani yathera pompo. We need these people with guns dziko lidziwe chilungamo. Sitikuyembekeza kuti alinga dzipolisi angowaita nawo mwina nkumakati ayi inubweza ndrama. No, nkhani it's beyond kubwezerana ndrama. Ngati achibwana akudzimva kuti ankwende ali ndi ndrama yawo, ali ndi ufulu onse ogwiritsa ntchito njira zonse zoti atengere ndrama yawo. Ndipo ngati ili ngongole is not a criminal case unless otherwise. Apite akasukume ku civil court case division ya ku court kumene akave mulandu. Koma at the moment as a country tiyeni tiyang'ane mulandu wa robbery umene wachitika dzulo ku area 49 ndi anthu amene anatumidwa ndi Mr. Chibwana, anthu amene ananyamula Mfuti, anthu amene apanga victimize as we are talking, ana ndi mkazi, family yonse is deeply traumatized, family ya Mr. Nkwende. This is not the way to go. Ngati timapita ku polisi ukapanga register Mfuti, ntchito yake is for self defense, not intimidating others. Anthu ambiri tinazo Mfuti registered. Mfuti zimene zozopo ukapanga register umapatsidwa malamulo what to do and what not to do. Now a police should find out kuti kodi Mfuti zimenezi anu akewo are registered. Ngati anazipanga register akuzigwiritsa ntchito mu njira yoyenera. Ngati njira yake ili zachitika mu njira yoyenera. We need to establish that, and ndi Mfuti zomwezi zingaulule mwinaso milandu yambiri imene yakhala kuchitika mdziko muno.
I choose to submit with honesty and service true to the duties which are under and before my jurisdiction. Ifeyo ngati omenyera ufulu wa anthu tikumenyera ufulu ana ndi banja la Mr. Nkwende ngati ngongole ili ya megafarm. We need to establish mailo zambirizi atifotokozere kodi iwo ndamene anatumiza anthu amfuti kuti akalande galimoto ndi kuchotsa mkazi ndi ana mwankhanza. Ngati zimeneyo sizinachokere kuboma, we expect a government to take action as immediate as possible, and a police atulutse statement yopanga update kuti timve agwidwa ndi angati involved in this. Chifukwa mwina ndi omwewonso amene akukhudzidwa ndi nkhani imene achitika ku crossroads, ndi omwewonso amene akukhudzidwa ndi nkhani ya abductions amene akhala kuchitika mdziko muno. Zawachitikira Mr. Nkwende anthu akuona, the country is able to appreciate kuna kuti zachitika motani. What if anali okha zawachitikira pamalo ndi zimanga izi kutchire kwa okha pano pa dziko bwezi tikumati chani? Who would have believed him? So zikukhudzanako pang'ono ndi zimene zikuchitika kumapempho lathu leroli pamene pamande pano ndilopempha boma to come up with action imene ipereke mayankho ku mtundu wa Malawi. We need to establish what was happening ku megafarm unit, what is happening in Mfuti, what is the Ministry of Homeland doing, and the megafarm Homeland Ministry yapeza chani concerning futi zimene dzana futi zoterozo zalira pa crossroads dzulo zukaopseza anthu ku 49. I submit. Thank you.